Por ŝia naskiĝtago, mi prenis mian koramikinon, Katerinon, al Arizono, por ke ni restu kun kelkaj amikoj ŝiaj kaj pasigi kelkajn semajnojn festenante kaj freneziĝante kaj tiel plu antaŭ ol reiri al la lernejo por la jaro. Ni veturis en la aŭto de mia patro. Estis vere malnova Fordo kaj tre batita. La vojo estis malebena kaj longa. Nia amrilato ŝajnis pli forta sur la vojo. Ni vere estis enamiĝintaj. Tio estis la unua fojo ke mi rimarkis tion. Mi neniam antaŭe estis vere enamiĝinta. Ni estis proksime duonvoje kien ni konstatis ke ni elĉerpigos benzinon longe antaŭ la plej proksima benzinejo. Ni maltrankviliĝis. Ni ne vidis alian aŭton survoje dum preskaŭ horo. Kio se ni haltas ĉi tie, meze de la dezerto, sen manĝaĵo aŭ akvo, kun neniu tie por trovi nin? Mi iom pli rapidiĝis, plena de timo. Ĝuste poste ni renkontis benzinejon, laŭvorte meze de nenie. Ĝi estas malnova kaj eluzita. Longa flava herbo bloviĝis sub ĝi. Komence ni ne sciis ĉu tio estis funkcia. Ĝi ŝajnis tiel senviva, sed kiam ni haltis kaj vidis la benzinmakulojn sur la tero, ni pensis male. Katerino komencis replenigi la aŭton kaj mi iris enen por pagi kaj preni ion por manĝi survoje. Kiam mi iris malfermi la pordon, ĝi blokiĝis. Mi surpriziĝis kaj suprerigardis al la ŝildeto por kontroli kaj trankviliĝis, ke la vendejo estis malfermita laŭ la ŝirita ŝildo, kiu pendis inter la obtuzaj flavaj kurtenoj de la porda fenestro. Mi pli kaj pli pene puŝis kaj eniris la vendejon. Ene estis tute forlasite, en ruiniĝo. Tutaj bretaroj kuŝis surplanke. La fridujoj estis frakasitaj kaj vitroj kovris la plankon. Malgraŭ la beleco ekstere, la interno de la benzinejo estis malhela kaj tre malvarma. Poste venis, de malantaŭ mi, tiu kvieta plorado kiel de infano. Mi sentis mian koron pli rapidiĝi. Ĝi venis de la antaŭĉambro. Mi paŝis super la frakasitan vitron kaj torditajn metalajn restaĵojn, kie arboj kreskis. Mi transpasis la manon trans la muron kaj sentis la interkruciĝon de hedero sub miaj fingroj. Estis superkreskite. Jen venis la ploro denove. Kaj nun mi estis antaŭ la antaŭĉambra pordo. Ĝi estis rekte antaŭ mi. Mi malfermis la pordon, kaj ĝi knaris pro rusto en siaj artikoj. Ene estis pluraj lignaj ŝtupoj en la kelon. Estis tute nigre kaj la odoro estis terura. La gotado de akvo atentigis min pri tio, ke la kelo estis inundita. La akvo estis ĝis miaj genuoj. Denove, de tie venis la ploro, kaj eta aplaŭdo en la malproksima angulo de la kelo. Saluton, mi vokis. Ĉu estas iu tie? Mi ekalproksimiĝis al angulo. La odoro estis malbonega, kaj la akvo malvarma. La plorado iĝis pli laŭta. En la angulo, mi ja vidis ion moviĝi inter la ombroj. Saluton, mi vokis denove. Kio misiras? Mi finfine atingis la angulon. Estis ankoraŭ malhele. Kaj mi kliniĝis por eviti la tubojn, kiuj akvomis mian dorson. La figuro antaŭ mi estis vere malgranda kaj nigra. Kurbiĝinte, plorsingultante kviete, la kapo en la manoj. Kial vi estas ĉi tie? Mi murmuris. Tiam ĝi ĉesis moviĝi. Tute. Ĝi estis tute senmova. Ĉiu bruado ŝajnis ĉesi, krom la kvieta gutado de rompita tubo malantaŭ mi. Mi etendis la brakon por tuŝi ĝian etan ŝultron,
Sed ĝi tiam komencis malrapide turni sin al mia direkto, por rigardi min okulokule. Dum ĝia vizaĝo turnis sin por rigardi la mian, mi memoras skrii kaj svingi mian kapon malantaŭen, batante ĝin sur la tubon supre. La vizaĝo estis blanka kiel papero, pala kiel abomena moviĝanta masko. La okuloj kaj buŝoj estis tute nigraj truoj, grandegaj, kaj plilarĝiĝis dum mi rigardis ilin. Ili estis tiel grandaj, ke ili preskaŭ prenis ĝian tutan vizaĝon. Dum mi panike ekforkuris, ĝi plaŭdis al mi je granda rapideco, malvolvinte siajn longajn maldikajn fingrojn. Ĝi ploregis nun, fiksrigardante min per siaj grandegaj nigraj okuloj, kaj mi skrapis la ŝtuparon tre malfacile, sentante ke miaj kruroj cedos. Ĝi rapidigis la akvo kaj sur la ŝtuparon rekte al mi. Mi forte fermis la porton, turnis la seruron kaj min ĵetis el la vendejo en la aŭton. Katerino komencis ridi kiam ŝi vidis min, kun malseka pantalono kaj tremantan. Mi kaptis ŝian brakon kaj kriis ke ŝi veturigu. Dum ĉirkaŭ duonhoro, mi apenaŭ povis diri al ŝi kio okazis en la vendejo. Ŝi aŭskultis kaj donis al mi rigardon de pura hororo, kaj poste mi finfine cedis kaj diris al ŝi ĉion. Ŝi haltigis la aŭton sur la flankon de la vojo, kaj komencis plori. Mi demandis ŝin kio misiras. Ŝi diris: "Mi vidis ion dum vi estis tie. Kiam vi estis en la vendejo, mi remetis la pupilon kiam mi vidis tiun knabineton kaj viron, ŝian patron, mi supozas. La patro fiksrigardis al mi per malplenaj okuloj kaj pendanta makselo. Sed la knabino, ve, la knabino, ŝi fiksrigardis min, ridetante per tiu larĝa buŝo, kiu simple etendis laŭ la vizaĝo. Mi ne povis vidi ajnan hararon sur ŝi, kaj ŝia haŭto estis tiel malhela, ne malhela kiel kolora knabo, sed malhela kiel ombro, kaj ŝia rideto brilis. Mi konfikis min mem ke tio estis okultrompo kaj forrigardis. Kiam mi rerigardis, ili foriris. Iom poste vi revenis. Noktiĝis, kaj ni ne havis lokon por resti. Ni ne vojaĝis tion kiom ni atendis, kaj la plej proksima motelo signifis repreterpasi la benzinejon. Do ni nur venturis de kie ni estis, en la senarbejon iom for kie homoj foje kampadas. Tiu evidente estis nokto post granda festo. Estis rompita vitro ĉie. Kiam ni alvenis tamen, estis malplene. Post iom da tempo mi provis certigi ŝin ke ni fartas bone. Mi trankviligis ŝin, metis miajn brakojn ĉirkaŭ ŝin kaj ni ekkisis. Mi moviĝis por proksimiĝi al ŝi, kiam ŝi subite kriegis. Estas ŝi! Estas ŝi! Ŝi kriegis, palpante por funkciigi la motoron. Mi turnis min ĝustatempe por vidi malgrandan nigran vizaĝon, ridetante malalvorte de orelo al orelo. Ĝi rampis en la aŭton tra mia malfermita fenestro, per siaj membroj etenditaj kiel insekto. Ĝi havis tro da membroj, tro da longaj brakoj. La fingroj sentis mian vizaĝon kiel antenoj. Ni forrapidis, reen sur la vojon. Survoje nenio ŝajnis ĝusta. Ne estis steloj. Tio estis kion ni unue konstatis. Mi estis tro konsternita por multe pensi pri tio, sed ne estis nuboj por kovri ilin. Estis nur la vasta nokta ĉielo sen ajna lumo. Poste, kelkaj minutojn post kiam ni nur veturis, ankoraŭ ŝvitante kaj pene spirante, ni preterpasis la benzinejon. Mia koro eksaltis. La benzinejo estis almenaŭ duonhoro for,
en la contraua directo. Ciui lumoi estis saltitai, ca mi vidis la pordon ec malfermigi. Ciam ni preterpasis, Caterino estis tiele hysterie che si appena povis veturigi. Ni haltis la auton, mese de la deserta vojo. Mi decidis che ni changio sidlocoin, porche mi veturigo. Si malfermis la pordon por eliri. Tui ciam mi estis extere, la malbonega fetoro de la celo trafis min. Mi buscio stopis cae vomis lau la flanco de la auto. Ien ciam mi rimarcis la curanton. Estis pale, blanca afero, rapidante recte al ni tra la nebulo. Giai membroi prescau malclarajo. Mi povis distingi neniun visagion. Ciom longe gis sekvadis nin, post curante nin in la nocto. Mi iris en la conduxidloco, ciel eble plei rapide. Ni veturis de nove, sen paroli. Caterino plorgemis cae silente pregis. Poste, ni preterpasis la benzineion de nove. La pordo estis malfermita nun. Estis du figuroi starantai ce la pordo, attendante. Dum ni plu iris, ni du consciigis pri milda, appena audebla plorado e la malantauai sidlocoi. Neniu el ni curagis turni sin. Ignoro, mi murmuris, miei tremantai manoi, premantai la estiradon. Caterino estis curbiginta en fetan posicion, tenante sian capon in siai manoi. La plorado pliigis, igiante tre ege lauta, orel penetra cae terura. Fine mi ordonis al mi fini tion cae rigardis malantaumen. En ero de secundo mi pensis che estis knabino en blanca robo rigardant al mi, sed si foriris tiom rapide cium si aperis. Mi controllis la sidlocoin attente, estis nenio. En mia lacezo cae timo, mi tute perdis la spuron de la vojo. Mi plu veturigis, cae tra la tuta nocto Caterino plorgemis. Mi iam tuŝis ŝin, sed si criis. Mi neniam provos tion de nove. La bruoi e la malantauae sidlocoi recomencigis. Ni preterpasis la benzineion ancora du foie. La homoi ce la pordo estis pli cae pli proximai cae clarai. La plei faina linio de rugia lumo eclogis ce la horizonto. Estis ancora ege mallume, sed almeno mi ecpovis vidi la voion antau mi nun. Caterino estis silenta, visaggio cascita sub siai manoi. Mi decidis controlli la horon, do mi shaltis la radion. Comence estis nur staticajo. Anstatau la tempo, au io ain alia, la ciferezza horologio simple estis malplena. Mi provis changi la station. Mi nur trovis unu audeblan canalon. Gi havis lautan zumadon in la fono. Viro subspire murmuris nomoin cae numeroin. 29, Luciino, 30, Adamo, 31, Caterino. Mi reshaltis al staticajo. Mi sciis, ciu nomo estas la sekva. Ciam ni alvenis alla domo de la amicoi de Caterino, estis matene. Estis nubo plene, cae cie havis odorom de pluvo. Siai amicoi ne estis heime. La amicoi de Caterino logis vere en la camparo, cun neniu alia kilometro in circaue. La herbo grimpis la muro in extere. Cium longe ili estis for. Tui ciam ni estis interne, Caterino comencis plorgemi de nove. Mi rimarcis che dum si estis silenta, si mordadis la lipon. Sango fluis lau sia mentono, cae la hauto circa sia buscio estis shirita cae macita. Si captis gazeton cae quelcain glubendoin de la tablo cae comencis covri la fenestroin. Post la noctae ocasagioi mi ne sciis ciu mi frenesigios cunigi con si au
haltigo ŝin. Mi simple rigardis. Ŝi kovris la fenestrojn, ŝtopis la pordon kaj malŝaltis la lumojn. Dum iom da tempo povis esti minutoj aŭ horoj. Ni sidis silente en la mallumo. Mi sugestis ŝalti la televidilon. Katerino diris nenion, sidante malplene kaj komatece. Mi ĉiuokaze ŝaltis la televidilon. Grajneca nigra blanka bildo ekbrilis antaŭ ni. Blanka vizaĝo kun malplenaj okuloj kaj neeble larĝa rideto ekaperis. Iu pli longe ni rigardis ĝin. Jen venis la sono de plorado. Ĉu de la televidilo aŭ de la domo, mi ne povis diri. Mi malŝaltis la televidilon. Pasis 3 tutaj tagoj nun. Mi ne vidas Katerinon la tutan tagon. Ŝi pasigas sian tempon en la ŝranko, plorante. Mi iam ekmalfermis la pordon kaj kriis al ŝi. Ŝi kriis reen, ŝia vizaĝo tordiĝanta en ion groteskan kaj nehoman. Mi fermis la pordon en ŝian vizaĝon. La telefono sonoras. Ofte. Voĉo de mia patrino, mi supozas, flustras. Mi nur povas kapti fragmentojn de kio ĝi diras. Revenu. Vi ĉiam bonvenas reveni. Foje en la fono mi aŭdis kvietajn subiridojn. Mi pendis dirante nenion, kutime. La necesejo. Mi aŭdas la duŝon kuri, kaj eniras por trovi nenion. Tute nenion. Poste, kiam mi estas en la necesejo, mi aŭdas la televidilon reŝaltiĝi. Ĝi ĉiam iras al la vizaĝo. En la fono estas murmurantaj voĉoj nun. Mi vokis la policon 2 foje. Ĉio kion mi ricevas estas la flustrantan virinan voĉon. Mi vokis la amikojn de Katerino ankaŭ, kaj estis same senrezulte. Estas frapoj ĉe la pordo tre multe nun. Tra la gazeto, ĉe la alia flanko de la fenestro, mi povas vidi niajn manojn kontraŭ la vitro, gliti malsupren. Ili faras tion dum horoj kaj ĉesas kelkfoje. Ili prenas siajn okulojn al la vitro, tra la truoj en la gazeto. Nokte mi aŭdas kriojn en la gastoĉambro. Mi barikadis ĝin. Foje mi trovas etajn vitropecojn sur la planko. Legado aperis antaŭ ĉirkaŭ tago en mia dormoĉambro. Nigraj makuloj de ŝimo aperis sur la muroj. Estas odoro tra la domo, influante el mia dormoĉambro, la odoro de kadukiĝo. Mi preĝas senespere, kaj mi deziras, ke mi neniam eliru el tiu aŭto. Saluton, mi estas Erikso. Dankon pro spekti la filmeton. Se vi volas esti sciigita pri ĉiu nova filmeto ĉi tie, abonu la kanalon kaj aktivigu la sonorilon. Tiel YouTube mem sendos al vi sciigon post ĉiu nova filmeto. Vi vidos la titolon, certe aperos unu kiu interesas vin, kaj jen vi spektas alian interesan rakonton. Se vi ŝatus doni al mi la plej grandan helpon, konsideru fariĝi mia subtenanto per mia Patreon-paĝo. Per nur $3 vi povas subteni mian laboron, spiri al mi krei pli da filmetoj, kaj havi aliron al ekskluziva enhavo kiun mi konservas tie. La ligilo estas en la fiksita komento. Bonvolu alklaki kaj fariĝi subtenanto. Tio signifas multe. Ĝis poste.